Матур итеп яшьләребезнең шул тиклем көн-төне матур әтәрдәр сыгаруларына шатландым. Шуңа матур итеп сезонды башланык, матур итеп сезонда Аллага шөкер ябып киләбез. Бик күп уңышларыбыз булды, уңышлы сезон булды дип әйткән килә. Һәм ошо менә премьера тамашасыларга бер байрам булды. Озын гомерле булсын. Шуны гына әйткән килә. Матур. Мин быелгы сезонда бына һинһеҙ килгән яҙҙар Зифа Ҡадированың спектаклендә уйнарға тура килде. Шуның менән сезонды ябабыҙ. Бына кисә генә Зифа Ҡадирова килеп китте. Уның менән һөйләшеү булды. Бик тә матур булды. Күңелгә йылы тәьҫораттар менән 102-нче сезонды ябабыҙ. Закрытие, ура! Аллаға шөкөр эшләнек спектакльләребез сықты. Бүгін дә бына премьера. Бүгін 2 премьера иткәндәй. Бүгін сәгать 12-лә балалар өсөн премьера булды. Киске сәгать 7-лә балалар өсөн премьера. Шуның өсөн көненә 2 премьера менән хәтердә калды. Карантиндар бетте. Шуныһы менән һәйбәт булды. Ниһаят тамашабыҙ үҙебеҙҙең театрға кире килә башланы. Беҙ иркенләп, рәхәтләнеп эшләй башланык. Киләсәктә лә шулай булһын Алла бит. Икенче сентябрь көнде ошонда торып, ошо һәйкәлгә сәскә һалып, сезоныбызды асып, Алла боерһа, ошо сезон уңышлы булһын дигән теләктәр әйтеп торгайнык. Аллага шөкер, бүгенге көндә шулай дип әйтергә була. Сезон уңышлы. Премьера артыннан премьера китте. Әйтеп үткәнемсә, бүген генә 2 премьера булды. Сәгать 2-дә балаларга премьера күрһәтте, киске олыларга күрһәтте. Аллага шөкер. Июнь айында тагыла бер премьера булды. 20 июнь яшьләр сыгырга тиеш. Сентябрь айынан бүгенге көнгә тиклем 6 премьера спектакле булды. Аллага шөкер. Молодцы, эшләйһегез. Традициягә керде инде Арслан Котлахматовның һәйкәленә, Мостай Карим, Мәҗит Гафури һәйкәлләренә сәскә һалу һәм ошо традицияны дәвам итеп, Алла буйырһа, сәскәләрде һалып үтербез. Уга тиклем күңеле тулып киткәндер, әйткеһе киләдер. Ысынлап та безнең театрдагы традиция менә бүгенге көнгә тиклем матур итеп дәвам итә. Менә касан гына әле Гүларслан атаһына карап шундай матур һүзләр әйтеп, яшьләргә үзенең теләктәрен әйтеп тора иде. Әкренләп поколение алышына килә дигәндәй, агайдарыбыз безнең менә шулай итеп матур итеп безгә ситтән генә карап, йөрегез, эшләгез, без заманда эшләнеп бит инде дип елмаеп кына каш астыннан гына көлеп торалар, куркук тыйла. Арслан агай, миңә лә бит 50 яшь тулды, 50 ел тулды. Сезнең белән театрда эшләй башлаганга бирле. Без дә картаябыз бит инде, йөрәкәем. Арслан агай яшь кызларны шаяртырга ярата иде. Хөсәйн агай менән алмашлабылар нитәләр иде. Һин миннән яшьрәк, һин миннән картрак, мин яшьтәр менән мин уйлашып калайым дип шулай үз көрәштереп уйнайдар иде инде.
Yemağat, isen hav bulayık. Teatrı da Allah buyurha yaşar. Bizge de isenlik havluk, bite bizge de irşat şulat, şuşlaytıp devam ettiğiz Allah'a buyurha. Hem yanı sezonda ısıraşır bıralı Allah'a buyurha. Amin. Rahmet, amin. Sezonlar asılırdaya bulur. Bizim mine bizge tiklim tiyatr etken şahıslarımız. Әлі бізден хон келген яштар, улардан хон келесек, буындар алыншыны мәңгі барасақ, әмма біз өзіміздің ошы ағайдар қалдырып кеткен тілімізді, бізге театрды қалдырып кеткен ағайдардың рухын ақлап, біз де тілімізді, сәнғатымызды келесекке қалдырып кетірге тиіспіз. Шул гына. Рахмет ағай. Илдардың үдін құплап, мен birinci teatrga ayak baskan birinci günde o sahnege birinci repetitsiyama Arslan ağay menen birge bastım. Zeytine İslamovna menen, Sadıkovalar menen birge bir retke bastım. Eğer de men şu ağaylar menen bir retten ulardan ruhunda terbiyelenuğum arkasındalar. Oşu ağaylardan ruhunda terbiyelenuğum arkasındalar. Ular meni ututtular. Men özümden hünerime maturluğuna yetip öğrendim. Әлеге hükünde hamam da öğrenem. Ağaylarga bir dur rahmet edem. Ular menen bir retten işlev, bunu her günde belki ilerledir, olu bəxit buldu. Anam kilehe bulundarda urta bulundarda, yaşlarda, hep yigitler bütügüde hizmetli yaratılsı, sahneni yaratılsı, bütün yüreğiniz menen oşu sahnege hizmet etisi, oşu Başkurt dünyasına, Başkurt halkına hizmet etisi hem Başkurt halkın көтәрүсе, ruhtu bayrak etip көтәріп yürüse balalar. Rahmet sizge, men sizin barsağızgala isenlik havluk dileyim. Bunun arala icadi ruhtar, icadi yemişler, icadi uçlar dileyim. Театрдың традицияларына тугры калайык. Бuna безнең арала инде Гүл Арсланова юк. Бик үкенечле Хамит ага юк. Әле күптән түгел генә улар шунда бакып тора ине. Улар белән бергә күзгә күз карашып, шулай көлешеп, шатланып, байрам итеп, асылуды, ябылуды бергә байрам итәйник. Әмма ләкин бүген улар юк. Безнең арала Пирәгәя бара. Bizden ülkenlerimiz diye etmeken, ama lakin yaşlar kile, dünya yanıra, tırmış yanıra, bu yığırga sebep yok. Uğuşlar bulhan, uğuşlu bulhan işlegen işlerimiz, balda gül bulhan, tiyatrımız gürlehin, ayrım kaygı tügül, ilge kaygı kilmehen, yerde etkense. Şöyle bir, rahmet. Islapta her birimizni oşu mezgil yabuu менен kutlayım. Hem bütün bu yıl kursdaşlarımız менен de teatrda 15 yıl hizmet etkenimizde юбилей yılı. Şuna göre elbette bütün ulu boğun aktörlerga, apay ağaylarga dur rahmet dedi. Çünkü biz şu 15 yıl ele matur etip karşı alganıgızı. Bizi ошайтып әлеге вакытка тиклимде яратып, курсалап, йөрткәнегезсен һәм зур рәхмәтлемен безнең коллектив бер-берен яратып, бер-берен көйүп, янып торгансын. Шуңа һәр беребезгә һаулык теләйм һәм алар бер яңа мизгелдә һау сәламәт булып очрашырга язам. Безнең ошо карантиндар бетүенә шатмын. Безнең тамашачылар ниһаят театрга яңадан йөри башлады. Безнең эшебез яңадан көчле итеп буна репетициялар бара. 2-3 спектакльдә береңгәй сыгарабыз. Буна шул бик кыламыслы. Киләсәктә лә шулай булыр Алла бирһә. Сезон ябу көне менән. Вакыт сынап та тиз үтә икән. Миңа калһа иң мөһиме безнең сир тигән әйберебез тамамланып бара, шуга бетәбез дә авырынып, нитеп, шулай да үтеп сыктык. Иҗатка тотынып, Балама тигән спектакльләр сыгарып, һәм бүген дә менә бүген инде икенчегә карайм мен бу спектакльдә. Балама тигән иҗат мизгелен ябабыз.
Барыбызга лайсанлык, һаулык, озын гомер теләп калам. Һәм ижади уңыштар. Рәхмәт. Сезон 25-нче ел сезон. Кайнарама юбилей. Тухан етәсе ел килгән. Барлык әйтелгәннәргә кушылам, әлбәттә. Һәммәгә исәнлек, һаулык, озын гомер, бәхет, шатлык, яхшылык, матурлык, түземлек, сабырлык, уңыш, тавыш, казаныш, куаныштар насип әйләһен Аллаһы Тәгалә. Асты без тамамланып, һәм тагыла күп еллар асырга һәм сезоннарда тамамларга насип булган. Коллеги, друзья, все мои родные, я считаю, это для меня близкие люди. Хочу самое главное пожелать всем здоровья. Главное здоровье. Берегите себя, берегите своих близких, всех родственников. Просто берегите. И самое главное любите и терпение нашим актерам, нашим коллегам, музыкантам. Всем терпения. И главное, будьте счастливы. Если у вас сердце внутри красота, тепло, значит, все будет в нашей жизни очень даже хорошо. Сезон ябылуы менән. Бына безнең театр ул бит Мәҗит Гафури исемен йөртә. Бездә уның спектакле бар. Бына ул 2нче ел рәттән спектакль бара, бик уңышлы бара. Шуңа мин теләйм һеҙгә Алла биргән бар спектакльләр уңышлы барһын. Һау булайык, бергә булайык, бер-беребез өчен куанайык, шатланайык. Әйе, Мерега. Шул барыгыз ал яңа сезонда Алла бирә ял итеп килегез һәм яңа сезонда күз туплап, рәхәтләнеп очрашырга якын. Hürmetli kollegalar, butun uşu сезон ябылуы ысın тилинен ихлас котлайым. Батыр итмалар ял деген. Böyle eli bir ay vakit bana leştirgen. Miraslı'm yetiştirgen. Barıgıdığına itenlik ağılır. Gülüyor. Hürmetli kollegalar, barıgıdığına bizde сезонда ябу bayramı bilen kaynar kutlayım. Быйылгы ел меня шундай матур тәнбиятләр калдырды. Мин ниһаять үземнең юбилеемне үткәреп җибәрдем. Аллага шөкер, беренче юбилеемне үткәреп җибәрдем. Стартанулы. Хәзер менә 55 яшьмә әзерләнеп йөрим. Аллага шөкер. Һәм бездә тугрына килгән, безнең аякка үксәгә басып килгән яшьтәргә шулай юбилейда матур мероприятиялар үткәрергә яткан. Шуның өчен дөньялар тыныч булсын дип теләйм. Һәм үзебез белән һау булайык дип теләйм барыбызга. Һәм ошо мизгелдә бергә эшләүебезгә мин һеҙгә рәхмәтемде әйтеп үтәһем килә. Сезонда ябу менән барыгызга котлайм. Башка матур итеп сезондарды яптык. Азмы күпме матур рольдәр сыгардык. Алла бирһә, киләһе елга ла ушулай тагыла матур итеп очрашып, отпуска вакытында матур итеп ял итеп, яңынан яңа көз, яңа дәрт менән эште башларга якын. Дорогие коллеги, хочу сказать, что в этом году случилось очень большое событие, что я устроилась в этот родной театр, в котором с маленьких лет росла, поэтому я себя чувствовала как дома, под вашим покровительством, вот, чему я очень рада. Надеюсь, что впереди нас будет много интересных, классных проектов и пьес. Аминь.
möhterem tomoshaçılar, hayırlı kis. Hey dostlar, yakınırak kilegin. Hidli Majid Gafuri ismindeki Başkurt Devlet Akademiya Drama Tiyatro'nun 102. mezgilin yapıl tantanahında ihlas köngülden koruga şatpın. Bir yıl boyu biz hiddik bilen birge bulduk. Hem buna yeygi yolga edirek küs hal, ilham dert yiyip alırga, tuktalırga edirmid. Nihayet kuyaş sıktı yemli yeygide. Bizden tiyatrda icad mezgilin tamamlap, hüdümtelerin kurip kovana. Şükür, bu mezgil premyeralarga, yanılıklarga bik boy buldu. Şulay, 6 yanı sahne eteri. Viktoria Yemilova'nın Balam sosyal proyekti. Alexey Dudorev'tin Enger Düşkes melodramağı. Rizaeddin Fakhrettin'in Esme eteri. Zifa Kadırova'nın Hinhev Kilgen Yazdar melodramağı. Şunan balalar üçün Mireli Kundi ekiyeti hem oskun ostu yangın sıktı oyun ekiyeti. Her spektaklden uz yazmışı, uz balkışı, uz tamaşası. Ötken mezgilde kabattan barlap, tamaşası bu spektakllerde yılı kabul etti. Bu premyeralar teatr repertuarından layıklı urun yaularga ülgeçti tiyirgele bola. Hazır sahnebez türüne Başkurtistan'dan at kadangan artisti Artur Konakbayev'ti sakırabız. Alkışlarınızı yellemege. Bırakmaz. Hayırlı kez kadarlı dostlar, bayram bilen avlanır. Bir yılmayıp karahanada yaktır ezelger kugen koyaş bulup kufterimede hin balkıyhan hin bögen Beyaz başın hırına kuden bu yanında gerdeyen güzelim hirmat doğramahin dikine güneyen Beyaz başın hırına kuden bu yanında gerdeyen güzelim hirmat doğramahin dikine güneyen Yine kadir bu dünya yaşakta bulmaz güven hikmli bulgan yüzünden nurlar tura bir gün Beyaz başın hırına kuden bu yanında gerdeyen güzelim hirmat doğramahin dikine güneyen Serdele şayandayım Hine yuktur dingden Zifa bulgan bu yanınadan Gündeşte seske gölden Beyaz başın hırgına kuden Bu yanımda gerdeyen Güzelim hirmat doğramahin dikine güneyen Beyaz başın hırına kuden bu yanımda gerdeyen Güzelim hirmat doğramahin dikine güneyen Beyaz başın hırına kuden bu yanında gerdeyen Güzelim hirmat doğramahin
maturamayın dikine göneriye. Артур Кунакбаев. Kalian kali boleh nasi karena ham hutan yang mengajar yang bermain ini. Küllerim külleritten yemlerim araldım. Araldım da buldum ya. Kuryanım yaraldım. Yandırma, yine yandırma. Gül etme yüzlerinde. Havlanırım kollarıma. Ürgen ellerimde. Yandırma, yine yandırma. Gül etme yüzlerinde. Havlanırım kollarıma. Ürgen ellerimde. Koyaş nurunda koyunam yaratım mine günder. Yelge taralhan yürekte büyüden kalgan külder. Yandırma mine yandırma gül etme yanlarında. Ağlanırım kollarıma ürgen ellerimde. Yandırma yine yandırma gül etme yanlarında. Ağlanırım kollarıma ürgen ellerimde. Bu dünyanın güllerinde gülde iken durmuş. Güllerge kaldırma veru gülleri tep kur yağmış. Yandırma yine yandırma gül etme yanlarında. Ağlanırım kollarıma ürgen ellerimde. Yandırma yine yandırma gül etme yanlarında. Ağlanırım kollarıma ürgen ellerimde. Ağlanırım kollarıma ürgen ellerimde. Gülme yanlarında. Alhı vakti var. Ruslan, biz bu yılғы mezgilde күпме yıllarda yürüdük ekan, gastrollarda yürüdük. Teatrның ең матур спектакльдары менен Кырым, Сибир тарафтарындагы, Башкортостандың төрле райондарындагы булдык. Дөрес, шулай. Тагыла бер һорау биреп карайм әле.
Біздің репертуарда быйыл гастрольға ең көп тапқыр йөргән спектакль нинде икәнен беләгезме? Я? Кем беренче әйтә шуга бүләк? Кем қолын күтәрәш? Әйдәгез, безнең янга йөгерегез. Бына ошындай календарь, онда біздің фотоларыбыз да бар. Рәхмәт үзегезгә, рәхмәт. Рәхмәт. Так, ага. Юк шул, юк. Ярай. Подсказка ул документаль факторга арналган. Әйдәгез, біздің сахнабыз турына килегез. Ягыз, кызкырып кына әйтегез, нинде спектакль? Дөрес! Бына һеҙгә бүләк. Легендар генерал-майор Миңлеғали Шаймуратов тураһында спектакль. Һәм әйдәгез әле ошо спектакльдә төп рольде уйнаусы Шәйхзада Бабич исемендәге дәүләт милли премия лауреаты Артур Кабировты саҡырайыҡ. Ҡаршы алығыҙ! Hayırlı kez bayram bilen hizdi. Ömrüm boyu min bit yangınım eyleyem yine yaktı yundum. Sattırattağı alıdı yoldarım yoldaşım benim yürek mumdarım yuvaldım kaydarda yuvaldım kaydarda inedi yandadım yolum bir kodum Gönderde yandı, hütümlerde gürsimin barı Yaktırdı yolları, mine yandılar Mine yandılar Küte көңілім күткәнігә микән күпті кеңілім Дауылы йылдарда, бұрмалы йолдарда Мин еңел yüklü, болмам hüyüklü Юғалдың қайдарда юладың қайдарға инеді яндадым Yolum bir kadın Tığıt gönderde yandı Hütümlerde gürsimin barım Yaktırdı yoldarım Yuvaldım kaydarda yuvaldım kaydarga inedi yandadım Yolum bir kadın Tığıt gönderde yandı Hütümlerde gürsimin barım Yaktırdı yoldarım Mine yandadım Mine yandadım Артур Кабиров. Dur rahmet.
teatrımızga yaş yanı aktörler kildi. Şevkin isimindeki yukarı tiyatro училищеһен hem Zahir İsmailov isimindeki Üfü Devlet Sanat İnstitutun tamamlauсы kızlar hem yigitlerimizde spektakllerimizde көрүп өлгөргөнүгүдүр. Milena, яңы театр, яңы йондылдар аса демексеңме? Тап шулай. Уга өстәп театрда уңышлы эшләп килгән артистларыбыздың да матур һәләтләрен яңынан асабыз. Дуслар, һеҙҙең алда тагыла бер премьера. Театр артисткаһы Гөлназ Хайсарова йырлай. Ҡаршы алығыҙ. Тормош диңгеҙ, кеше унда, бары тик тамсы ғына. Ул да диңгеҙгә ҡушылып, йә бер шаулай, йә тына. Тамсының да шуны диңгеҙҙә, бер көнлөк бит ғүмере. Яңыдан атҡанға тиклем, ул йәшәй һәм ул тере. Yaşay doya, onun da türlü saktara bular. Ya bir hüyünüp oynuyor, ya bir kaygıga dola. Yaşay doya, onun da türlü saktara bular. Ya bir hüyünüp oynuyor, ya bir kaygıga dola. Шул сақтарға үргіләмен, острап хәсрәт һәм зарға. Ни эшләргә белмәйенсә, бәрелеп ул яңдарға. Белеп булмай иртәгәһе, тамсыларда ни көтә. Ел дауыл яшеннең ҡояшмы, әйтсә диңгеҙ ни көтә. Ул йәшәй тоя. Гөлназ Хайсарова. Hörmətli tamaşaçılar, bugün teatr payahında bizning bağımsılar Медовый дом 12 ульев матур татлы күргәзмә оештырган. Уларда барып күрергә онытмагыз. Тагы уяктарымды уйнатайыммы? Әлбәттә, әйдә музыкаль уен уйнайык. Бынаһында календарь түгел, кружка түгел, үз спектакльләргә сакыру хакында уйнатабыз. Хәзер без спектакльдән саундтрек куябыз. Һез уны ниндәй спектакльдән икәнен таныгыз. Кем беренче бүләк шуныгы? Әйдә, Илнар, башланык. Юк! Тагына варианттар? Тагына? Кил бында, кил, югер. Ниндәй спектакль, әйт. Хаялга каршы пьеса буенча калдырма эсей. Дөрес! Алкыштар! Икенче саундтрек. Илнар, әйдә.
играть. Dürüst. Yok, birau. İyi bana birau. Sakırı kakıda. Evet. Eyde, İlnar takım var mı bizim onda kuylar? İnse spektakelden bu köy. Eylege. Oh, bizim doğru tamaşaçılarımız. Tilge indi bana oşonday. Bizim jakta birden bloknotda ham ruchka. Aferin, alkışlarınızı yerlemege. Dürüst, teatrımızın en popüler, halk en yaratып қараған spektakelden biri Бәхет хақынан spektakel, Бәхет хақынан buldu bir yer. Біргелер ерлайбыз. Seskeler követ kar yağar, hatırladım yemli may giysek, şamur seske vatkan tuğaylar, yürügenine bir kavul giysek, şamur seske vatkan tuğaylar, yürügenine Mizgildeler. Бар булайык, бай булайык, достар. Йылдар имен булган, тыныс булган. Усрашканга тиклем. Светлана Хакимова. Алда көткән яңалыктар күңелдә һәр вакыт сикһез шатлык куанычы уята. Мөгъҗизәләргә ышану көсәрдә. Театрыбызда бүген 102-нче иҗат мизгелен тәмамлап, яңа иҗат битен асырга әзерләнә. Шулай да ямлы яй айдарында без тамашачыларыбыз менән бер азга очрашабыз әле. Июнь репертуарына күз халкабыз. Балалар өчен спектакльләр һәм премьералар көтә. Әһминан яйгы ял, яңа иҗат мизгеле асылы, яңа үрдәр, яңа бәйеклектәр.
Ошо матур теләктәр, хыялдар менән концертыбызды тәбрикләп, сәхнәлә Башкортстанның халык артисты Сәгъдулла Байегет. İşitilmeyin dostlar. Dörtürek. Toğırılıp zəngir yavılıp bilet boyu sabah Yalan təpəy yüre o qayınlar mine tavan Varır yola bir kine bakıv kırlar aşağıda Oğluna mine yağır o sakı ola bülbütte Varır yola bir kine bakıv kırlar aşağıda Oğluna mine yağır o sakı ola bülbütte Arabay poyuz dolğunlanıp yollar atılıp qala Tağla bilim gazi yerim birin adılap bana Varır yola bir kene batov kırlar aşağıda Alda bine yanır o sakı bola bülbütte Varır yola bir kene batov kırlar aşağıda Alda bine yanır o sakı bola bülbütte Döndürek, bayramına gidelim dostlar. Yolu sittini de yangılın arat kövüp aldım bakıp Koytörsün gidip baram hinen havulaşıp Yollar kütemine yaralar küte şuva gider Ayırılı hinen bir grep tavır ağır iken Yollar kütemine yaralar küte şuva gider Ayırılı hinen bir grep tavır ağır iken Sen kavga bulundu bir kaç çarpı çarşılık oturur su demek sabırlık savaş sağlar racayla anlatımını bayramlarınızla işitilmeyiz Yollar kütemine yaralar küte şuva gider Ayırılı hinen bir grep tavır ağır iken Yollar kütemine yaralar küte şuva gider Ayırılı hinen bir grep tavır ağır iken Yollar kütemine yaralar küte şuva gider Ayırılı hinen bir grep tavır ağır iken Yollar kütemine dostlar küte şuva gider Ayırılı hinen bir grep tavır ağır iken Ayırılı hinen bir grep tavır ağır iken Башкортостандын халык артисти Сәгъдулла Байегет. Bugün тамашасы хөкүмөнә яңы спектаклебезде Зифа Кадырова әсәре буенча Айрат Табушахманов куйган Инһез килгән яздар спектаклен тәкъдим итәбез.
Я устроилась в театр на работу. А еще у Ангизы вышел спектакль. Сон стоянка для детей по пьесе Ангизы Ичбулдиной. Я знаю все о том, как потушить пожар. Мне запомнилось все. Наши прекрасные премьеры, наши замечательные открытия, закрытия, события, юбилеи. В общем, все. Зрители наши. Быйылгы театр сезонында менің Мираликунде әкетінде Павленді ойнау. Һәм шул әкет мен сөнки мин ничә ел дип әйтергә кирәк, бу театр сәхнәһендә әкет уйнаган юк ине, ләкин ошо оҙаҡ ял иткәндән һуң балаларға сығып әкет уйнау минең хәтеремдә ҡалды. Шуның өсөн уларға, балаларға уйнаган кеүек эмоцияны кисерергә бик күптәргә яҙһын дип теләйем. Очень насыщенный, запоминающийся сезон был. Да кто-то следующий Аллаберга пусть тоже такой же будет, даже лучше. В этом сезоне было очень плодотворно и весело работать с разными режиссерами. Это было очень круто. Спасибо всем. Закрытие. Конечно, больше всего запомнилась вот эта моя роль, Фәрхат ролі. Мен бик шатланам, қуанам. Ҙур рәхмәт әйтәм килә коллективка. Әлбиттә, ошо ролде миңә ышанып тапшырган кешегә, Айрат Акчамычка ҙур рәхмәт, рәхмәтемде белдерәм. Алла бирһә, артабан да ошо матур ролдар сығарырға яҙһын, бергә булайыҡ, берҙәм булайыҡ. Алла бирһә, все будет хорошо. Ҙур рәхмәт. Барлыҡ коллективка, барлыҡ цехтарға, барыһына ла ҙур рәхмәтлемен. Аллаға шөкөр. Мин бик шатмын. Пятерка тебе, а вообще десятка ты не конверсионного. Что тебе запомнилось в этом театральном сезоне? Наверное, вот эта роль запомнилась, потому что мы ее очень, не знаю, для меня была очень тяжелая работа и очень объемная. Спасибо с закрытием всех. Премьера менән, миҙгел ябылыу менән. 102-нче театраль сезонда, әлбиттә, иң беренсе сиратта безнең театрыбыз наконец дип әйтәйем инде ремонтлап бетүе һәм менә ошо сәхнәгә тейешле королмалар килеп үз урындарын алыуы минең өчен бик мөһим булды һәм истә калды. У меня все гастроли хорошие. Ну, конечно, в плане зато есть Екатеринбург, Челябинск, Оренбург, ну и по республике. Закрытие. Алмаз Хадис, что вам запомнилось в этом сезоне? Все запомнилось. Очень интересный сезон. Столько премьер. Все запомнилось. Все очень было супер интересно. Все классно было. Быйылгы миҙгел бик әүҙем рәүештә эшләнек. Аллаға шөкөр, пандемия бөттө һәм беҙ ниһайәт тулы ҡанлы эш башланыҡ һәм әйтергә кәрәк, беҙ репетицияларҙа шулай маскаларҙа ки, бер-берегеҙгә яҡын килергә ҡурҡып йөрөһәк, ә был миҙгелдә инде рәхәтләнеп, ҡосаҡлашып, үбешеп һәм шулай уҡ килгән тамашасылар ҙа бына күрәһегеҙ, маскаһыҙ йөрөйҙәр һәм әйтергә теләйем, гастролдәр ниһайәт йөрөйбеҙ, сикләүҙәр юҡ. Шуға күрә Алла бирһә, быйыл да, йәйгеһендә, йәйге миҙгелдә Алла бирһә,
Шайбаратов хакында ат уйнатып алдан бара исемле спектакль менән гастрольгә сыгырга йыйнабыз. Байрам белән. Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт Академия дәүләт драма театрының коллективын барыгында 102-нче сезон ябылуы менән кайнар котлайым. Тагыла яңа матур премьералар, күңелле алкыштар һәм туп-тулы залдар теләйем. Театрда ябай кешеләр эшләй алмай, театрда яраткан ысын йөрәге белән яраткан гына кешеләр иҗат итә ала, эшләй ала, үзенең гомерен багышлай ала. Барыгызны ла байрамдар менән котлайм, барыгызга ла именлек, гәйдәрдә исән-һау үткәреп, яңа көс менән, дәрт менән тагын да килеп, ошо безнең данлыклы театр сәхнәһендә матур спектакльләр сыгарырга насыйп итһен. Рәхмәт, яратабыз сезне. В этом театральном сезоне были хорошие гастроли. Съездили на север, побывали. Потом в начале сезона были в Крыму. Хорошие спектакли вышли. Эсме, весны не будет. Чтоб в дальнейшем продолжалось так же. Мне все запомнилось, все понравилось. Очень много друзей появилось. Молодые актеры пришли в этом году. С ними приятно работать. А так работа есть работа. Как говорится, наше дело правильно освещать. Мы хоть и не поп, светители, а осветители. Закрытие! О, это было круто, это было что-то. Her yılda şu icra medeni yapkanda bir sarabız var, eğitim ötkenimse tamaşabız var. Sol tamaşanın kaderi başkaları. Uğan dekliminde elgene eğitim ötkenimkiler bıyıldı yılda bizim bu sezonda 22. sezon astanesi, 22. sezonda 6 premyera çıktı. Hem de o şu 6 premyera arasında Hupsavet arızaları aktörlerine baha verdi. Bu bahalar eldir. Hem biz bugün şu nominasyyalarda tavşırıp ötürge tip dileyimiz. Hemin hüzde, odak tutmayınsa, teatrımızın baş rejisörü Ayrat Tamışakmanov'ga dilerim. Yanıga, aydaki sahnaga Bashkurt Akademiya Drama Teatrining damlı kollektivini chaqiraylik. Asılap da bugün bizden büyük zor bayram, bizden teatrlık gana değil, bizden hizdik menen birge. Biz mezgilde yababız hem Allah'ın yayın yalıtıp kilahi sezonda, kilahi yerini küdün, bizden menen elbette ısıraşırlar deyip hayallanabız indi. Benim hisler büyük küp ister, tuğur yata, buna hüz menen bütünde yeter, men ethamak. Duygularım çok, hüyle bilmeyim, şuna bir gün hırmatılık izlediğiz, eğitim. Birinci memlekette bugün sarada uyuşturucularla premyera bilen kotlap, Ayratak'tan kuyumsu premyera bilen, bu da kolektif ona, yitkin oğluma şunday, bunun mutluğun
Шоқланғы спектакль бұйыларына ұлы рахмет Рәмия шәһәр Мәжит Ғафурсындағы Башқұрт Дәулет Академия драма театры. Бүгін Конгресс болда нендей шара бала, кім айтты? Территория женского счастья деп аталады. А бүгінгі спектакль несек болды? Территория женского счастья. Қатып yılanıla, küldüle, müdemin hüygani üsünü, müdemin gaylehe üsün, yüreğin usunda tutup yürünü. Biz bugün zalda oturgan tamaşası birge bulduk. Artistlar bilen ulardan uyunun yüreği bir taşa ütkәлек şoak bire. Tağala bir tapar hürmetli kollegalarını pремьераны kutlayma. İtendik havlup, yeğen küs toplap alaberha kütübülükке yanı pремьераларны hedi. Beni hüyünlerine nasip olun Allah'a göre. Bu müstəqil de var mı? İyi mi? Bakıram bu gülekten güzel mi? Gülekten. En birinci nominatsiyalardan ismi Tüklü Ayağın Menen deb atala. Buna bizge былтыр 7 yaş artist keldi sahneye. Olar bizden menen yıl boyu işlendiler, hem şularga ошондой номинация. Шол номинацияны берүүсүн микрофон алдына біздің театрда художественный совет деген бір совет бар. Ну, ақалдар енді. Олар ошо номинацияларды берелер. Бөлелер. Hem ошо худсоветтің бір ағзағы Башқұртстанның, Татарстанның, бүті шет елдердің халық артисі Алмазбек Амиров. Художество жетекшілері, худсовет жетекшілері еліп, вице-президенті Удара Булишева алар керек. Но это не так. Биыл олай болмады. Өйдегерге аларға тырышмады. Шулай деп, еді екенсі ижат мезгілі Түклі Аяғың менен номинацияда Осқын осты, яңғын сықты Ижболдина Гарипов спектаклінде яңғын ролесін Таң Хусайынов bo'laklana. А говорят, народ мельчает, еще подобного, курагагабу, директор. Түклі аяғында номинациясында Хинхет келген яддар бүгінгі спектакльде қатнашқан Лейсен ролесін Илюза Итикеева. Шулық номинация Хинхет келген яддар спектаклінде Айнур Ғабитов. Обратите внимание, еще одна тенденция. Балалардың қадіріне яштар өмет. Шулық номинацияла Хинхет келген яддар спектаклінен Лилия Сағитова. İkişer rol başlara қадірлаштар. Рахмат. Следующая номинация на Алпсырыгыт. Следующая номинация на Тапшары Рүсін. Құрматтылы Гізалейч. Біз әлбетте балаларды тәрбиелерге тиішміз. Көре біздің Академия театры аталған қараматта балалар үстінде әкеттер мидейбет, һәм келе біздің бүләгебет егерде егенсі ижат белгілінде әкият патшаһы номинациясында Мираликундия мына үсіксі заходтан оқынып спектаклінде нидер рөлі ойнаған деп ойнаған, кім ойнаған деп ойнаған? Әкиятында Қоян рөлі өсін Башқұртстанның атқарған артисі Ильсур Баимов.
Башкортстанда куяндар. Киләһе номинацияны үҙем бирәм Алла бирһә. Намыҫлы һәм фидакар хеҙмәт өсөн Руссаул за честь достоинство дип атала. Уны беҙ Эңер төшкәс спектаклендә ҡатнашҡан Әхәт ағай Хосаинов һәм Илсия апай Ғәзетдиноваға. Құтлаймын. Efendim Pavlov. Ну, вы же видите горько? Горько. Ну ладно. Aha. Ошо киләһе номинация иң яҡшы актер ансамбле. Уны тапшырыр өсөн беҙ худсовет ағзаһын Ирек ағай Булатовты саҡырабыҙ. Һәм әйтергә кәрәк, һәр бер уның конверты ла бар, ҙур ғына. Иң яҡшы актер ансамбле номинацияһында балам спектакльләр. Алмас Әмир, улар күмәк, бөтәһенә бергә. Алмас Әмиров, Зиләрә Юлтаева, Гөлназ Хайсарова, Руслан Хайсаров, Алһыу Галина, Гөлнара Ҡараҡтаева, Милена Сираева, Исмаһам Бәрегер, Садаҡ Итезин. Артабан икенсе состав. Алмас Амиров, Зилярә Юлтаева шулай, Лилия Галина, Мурат Рафиков, Гөлмира Исмағилова, Илгиза Ғилманова, Светлана Хакимова, Гөлнара Амирова бүләкләнә. Я, дорогие, помостанешься, Виктор Алларбасов. Оңдыға болмаған Алла бәрхәт. Ага. Следующий киләһе номинацияны тапшырыр өсөн миңә худсоветтың бөтә ир-ат ағзаһы килеп, Айрат, мин тапшырайым әле дип, башта Алмас Хаиш килде, Айрат, мин тапшырайым инде ти, шунан Ирек ағай Булатов, мин тапшырам ти, шунан Хөрмәт Өлгәзеш, юк, мин тапшырырга тейешмен ти, шунан иң һуңгыһы директоры, мин тапшырам инде ти, һәм әлбиттә директорның һүҙен йығып булмай, следующий номинацияны тапшырыр өсөн театрыбыҙҙың директоры Иршат Булашты саҡырабыҙ. Илдә икенсе ижад миҙгеле сәмле ҡараш номинацияһында һиңһеҙ килгән яҙҙар спектакленән кем дип уйлайһығыҙ? Гүзәл Хасанова. Һеҙ уйлап ҡуймағыҙ, бөгөн сезонда ябыла икән Академ театр, иртәгә эшләмәй икән дип. Иртәгә беҙҙең бәләкәй залда спектаклебеҙ була, Туфан Миннуллин әҫәре буйынса ҡуйылған «Һөйәркә» спектакле. Килегеҙ, ҡарағыҙ. Һәм шулай уҡ июнь айында ла беҙҙең репертуарыбыҙ раҫланған, бына бүгенге спектаклде 16 июнь килде. Тағы ла бер тапҡыр ҡарарға була. Үҙегеҙ килегеҙ, туғандарығыҙҙы, яҡындарығыҙҙы килтерегеҙ. Һәм 23 июнь көнде тағы ла беҙҙең премьерабыҙ ҡаралған. Фәтхи Бурнаш әҫәре буйынса «Йәш йөрәктәр». Әлеге мәлдә репетициялар бара, әҙерлек бара. Алла бойырһа, ошо залда, шул спектаклендә премьераһын ҡарарбыҙ дип уйлайбыҙ. Рәхмәт. Илмир Октябрьевна. Әйҙә, кил. Худсовет ағзаһы. Бывших не бывает. Дебют номинацияһында Әсмә спектакленән Сабина Кирәева бүләкләнә. Һәм шул спектакльдән, Әсмә спектакленән бу ике ҡыҙыҡай беҙҙең
Әсмәне уйнанылар. Бәлки караган хагыды, карамаган инде яңа сезонга киләһегез инде. Быелгы сезонда соңгы спектакльдә уйнаныр инде. Айым Сөләйманова. Bunlar bizim yaş, matur, mutlantız aktrisalarımız. Rahmet bilge. Bugün devam edelim. Lilde ikincisi icra mehrilinde en yakışı epizod rolüsün nominasyasında hinhep girgen yallar, yani bugün spektaklde Ural Aminov Muratova. Bir psikolog modeli yani kapıda. Oral mı? Kutlayımın icabı olmuşlar. Şuna yok. Gider ikincisi icab edildiğinden en yakışı epizodik rol nominasyasında şuna bugün hinhep girgen yallar spektaklinde buylaklanırsa artistimiz. Ha? İşitmeyin. Ozan Valito Hamita. Основной номинацияларға көсәбіз ең яқшы икенче пландағы қатын-қыз рөлі Әсмә спектаклінде қатнашқан Айгулу Юмағулова. Худсовет ағзасы Сарапай. Хәерле кескәле кызлар. Шулай итеп йөрде икенче иҗат мизгеле иң яхшы икенче пландагы ир-егет роле номинациясында Хинхеп килгән яздар спектаклендәге Илшат роле өчен Айсуак Юмагулов бүләкләнде. Айсуак бездән күпме вакыт театрдан китеп торгандан һуң кире кайтты. Шуның өчен Айсуак матур рольдәр иҗат итәргә насип булган. Тамашачылардан алкышлар битмәсен. Һәм шулай ук иң яхшы икенче пландагы ир-егет роле номинациясында Әсмә спектаклендә Хикмәт Хаҗи роле өчен Башкортстандан халык артисты Ирек Булатов бүләкләнә. Devam edelim. Hem bugünkü spektaklde şulay yok epizod diye atalıydı bu. Epizod rol ulda bolha Majid rolünde Murat. Bana olmadı. İkinci kavga dünyası ben kemal tırnasına karşı tip sebepler arasında Nisep bildirmeden, lakin konvert'e var kostum. İterlik havlar, Muratova fikir. Bugün rolü olsun. Ne yapmak neden? Buna şolay. O işler adaptan tapşırılıp kostum. Şolay bir köpüldü. Yedi ikincisi, давайте серьезные рамки, Виктор, тогда серьезные номинации, кусая батика не даешь. Шарайвали не надо ходить. Купильдер болған өсіп берді кетті шылда. Хотел написать конверттер бар бетін дейгіді. Но бұл конверт весомыйрақ, çünkü главный призларға көсәбі. Ол да болға еді икенсе ижап берілді. Ең яқшы қатын-қыз рөлі үшін шыл номинацияла бүгінгі спектакльда хиндеп келген яддар спектакльда Башқұртстандан қатқарған артистка Гүлнара Қалақбаева құттықтаймыз. Kayıtları teşekkür ederim. Kayıtları götürelim. Artavan şulay
Кәләләр миңа кыстырып өлгердегез ул кыздың фамилияһын, шулай иң яхшы хатын-кыз роле өчен бүгенге спектакльдә шулай ук инде килгән ялтар спектакльдә бүләкләренә Башкортстанның аткарган артистка Рима Каһарманова. Рәхмәт. Һәм иң һуңгы номинация иң яхшы ир-егет ролен тапшырыр өчен Амир Алмаз Халисовичты сакырабыз. Иң яхшы ир-егет роле номинациясында Хинхет килгән яздар спектаклендә Фәрхәт роле өчен Юнир Куланбаев. Команда Франкфурт. Да, Оскар Абдукаев. Кадерле тамашачылар, шуның белән икенче билгеләр ижад тамам, ләкин без ижад итүдә дәвам итәбез. Шуңа күрә көн аша спектакльләргә рәхмәт итеп шулай дисәкләр, Мөршид Хәмури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры коллективы алга. Бигрәк ижад итүдә бергә булганнар, хөрмәтле тамашачылар, һәм аларга әгәр Bayılan